CMHT amadi PMJY gi pending dues sing pithok tabana private hospital sing da leiba dialysis patients sing angak paphangna awaba mayoknare patients sing na mayoknariba khudong sadaba kaya mari leinaba sing da khanghan khrabasu ngasi fawba thabak oina onthorok tabadagi dialysis tauduna leiba patients sing yauna emung manunggi meeoi sing ngasi protest rally ama chatkhre all Manipur Dialysis Patients Association na sinduna chatkiba rally edu kaichampat leimajam leikai dagi hauna Governor Road tamna laktuna Governor unanaba honaki rally edu da saruk yakhibi songtham Lakshmi na phongdorokpada CMHT amadi PMJY gi pending dues sing pithok tabana haiba scheme sing asigi kanaba piba ngamlaroi haina Lautorakki masidagi private hospital sing da dialysis tawduna leiriba sing angak paphangna awaba mayoknare masigi dama governor yauna mari leinaba sing da patients sing gi kudongsa daba kaya khangankre adumakpu ngasi fawba governor dagi karigumba wahai amata haidana leiri dialysis asi hapta amada ahumdagi mari rak fawba tawba amadi sel yamna changbana sel paidaba imung amadi aduki matik awaba oi Sel paidaba imung amadadi aduki matik awaba oi governor na patients singi khanduna association na taliba demand athuba matamda thabakta onthoknaba wafam taksinlakhi November date 6 dagi CMHT PMJY na the dialysis of treatment se yaroi toli benefits phamroi noi cash payment noi na tawga treatment makha sai ho hai bise moi haidi PMJY ga CMHT ga ko go paisa haidi private hospital pi ga daba senthom ninje ko laga leidana na sindu tabani na dialysis tawge hai ga noi cash payment tawga taw hai bane adu gi akhoi na han lagi mamang khadage akhoi na governor de memory na pisile appointment gi chisu hazin bhre ate ate mayam unaraga taw hai masi baw be koi governor gi side gi response ta khuni bu lai theba aduna ngasi ki mass protest tase sinjeri gi maram de koi governor de khunjil laga governor jen tang unhan diba adu ko ma gi response tang ta thaba